Palakpakan yo, mga kamay! Wow! A whole new world. A whole new world. That's where we'll be. That's where we'll be. A thrilling chase. A wondrous place for you and me. Perfect! Isang masigabong palakpakan for Vin and Van. That's so nice!